uMongameli Cyril Ramaphosa uyalele amalungu eParliament asoloke emthembende ngemibuzo malunga nebholo lephalaphala ukuba ayekele kwinkundla yomgaqo-siseko ithathe indawo yayo. We also have one of the suspects that is still outstanding, that is on the run. Amapolisa asezithendeni zomrhanelwa wesihlanu kwityala lokubulawa kwenyikitya yabantu eLusikisiki ngelixa abanye abarhanelwa abane beza kuvela enkundleni ngomso. Kwezemidlalo umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi ukhweleze hlela kumqeqeshi weBafana Bafana uHugo Bruce esithi ufaka impumlo kwimiba yeqela lakhe. Molweni makhaya khongozelana uvimba wangokuhlwanje. uMongameli Cyril Ramaphosa ucele amalungu eParliamente amaqela aphikisayo ambuze ngomba wefama yasePhalaphala ukuba alinde inkqubo yenkundla yomgaqo-siseko ithathe indima yayo. Okusemva kokuba iEFF ivote ngelokuchasa isigqibo seParliamente sokusa le ngxelo kwinkundla yomgaqo-siseko. iEFF ifune isigqibo seParliamente sokwamkela le ngxelo sichazwe njengesingekho mthethweni. uMongameli Cyril Ramaphosa ubuzwe ngemibandela eliqela yalapha ekhaya namazwe angaphandle kukho neminye ejonge ngqo kuye. Given that in South Africa we transact in rands and the reports indicate that dollars were found at Phalaphala, are you now in a position to finally take this house into confidence and tell us the truth that these transactions had nothing to do with a legitimate business? uMongameli uthe mabalinde de inkundla yomgaqo-siseko igwebe ngalombandela. That this matter was dealt with by the National Assembly, and the National Assembly took a decision, and that decision is now subject of litigation in the Constitutional Court, and I would like to respectfully say we should allow that process to unfold. Amanye amaqela ezopolitiko abeke uxinezelelo kuRamaphosa ukuba athathe amanyathelo ngakumphathiswa wezobulungisa uThembi Simelane malunga nemali mboleko kwibhanka iVBS ngexesha engusodolophu ePulukwane. What will it take for the president to allow the Minister of Justice a leave of absence to clear the cloud that surrounds her and give the president as much time to consider the matter? uRamaphosa uthe usawuqwalasela lombandela. I have requested the minister to submit to me a report on exactly what has happened. uMongameli uqinisekise indlu ngokuzimela kwearhente zomthetho kweli lizwe esithi zenza umsebenzi wazo zingathathi icala. Tingilulama Amatya weendaba ze-SABC eParliament eKapa. Kuphinde kwashiya elinye ilungu leParliamente lombutho we-EFF ufana Mokoena ngalemva kwemini okukulandela ukushiya kwayesakuba ngumkhuseli woluntu nobekwa lilungu le-EFF eParliament izolo Advocate Busisiwe Mkhwebane. Intatheli yezopolitiko Samkele Maseko lapha estudio kusingenisa banzi kulenyewe. Samkele, siyakwamkela. Zithini izathu ezibekwe ngufana Mokoena zokubeka phansi kweliqela? Akazisho izathu zakhe ngokuthi alishiyele liqembu layo iEFF akashiyanga nje kuphela njengelungu leshamthetho sikazwelonke uphinde wasula futhi njengelungu lesigungu esiphezulu saleli qembu phecelezi iCentral Command Team usulileke nakhona akaselona ilungu lesigungu esiphezulu saleli qembu akaselona ilungu leshamthetho sikazwelonke. Siyazi ukuthi akukona ukuqala esula eshamthetho sikazwelonke ufana Mokoena waphinde wasula phambilini ngenkathi iParliament lisakule 6th Parliament eyayikhona ngenkathi kuwengumongameli wezwe uJacob Zuma esaphethe intambo zombuzo ufana Mokoena waphinde washiya futhi kwishamthetho sikazwelonke akakachazike kodwa into esiyaziyo ngayo ukuthi ubesondelene kakhulu nalo eyiphini layo iEFF uFloyd Shivambu osokuyena ke manje omgqugquzeli kazwelonke walo iqembu leMK Party eliphethwe uyena wengumongameli wezwe uJacob Zuma. Siyazi banobudlelwano obukhulu ngenkathi futhi kuya okhethweni lolesiphuma kulona lesifundazwe nelokazwelonke ufana Mokoena wekade ejutshwe esifundazweni saKwaZulu Natal naye uFloyd Shivambu asasiyazi ke nobudlelwano babubuqine kakhulu nake ngqunquthela phambilini edlule yayi EFF babehamba ndawonye ngenkathi uFloyd Shivambu ebuya njengephini likamongameli waleli qembu. Samkele zithini ingxelo ezivakalayo ngamanye amalungu anothashiye kweliqela?
uJulius Malema phambilini wayeshilo ukuthi baningi abazolishiya leli qembu abayebambe emini njengamalungu eEFF ebusuku bangamalungu ayo iMK party ayengumongameli uJacob Zuma. Waphinde wathi futhi njengoba beya kwingqungquthela yokukhetha ubuholi ngozibandlela kulonyaka kuzobonakala abantu abaningi belishiya leli qembu, amalungu aleli qembu angathuki, abantu abasuka ngisho egabeni eziphansi emagatsheni beye kuyifunda beye kuyifundazwe masebeza nakuzwe lonke nabo bazogcina beshile kuleli qembu njengoba babona nje ofana Mokoena besula njengamalungu eshamthetho sikazwe lonke baphinde besule futhi njengamalungu esikhungu esiphezulu saleli qembu nabo obusisiwe umvikeli womphakathi naye ushile kuleli qembu waphinde washiya futhi eParliament. Kulindeleke ukuthi bebe baningi abazolishiya leli qembu njengoba futhi nayo iMK izogubha unyaka wokuqala soleke yasungulwa. Abantu abaningi abasuka kula amanye amaqembu bazofuna ukubonakala kulombungazo wayo iMK party bazobe begubha soleke leli qembu lasungulwa. Sibama ngasibini samke. Iqele liphikisayo umkhonto wesizwe party lichaze insuku ezilikhulu zohulumende obumbano njengenkazathi ebonakalise inhlaba zahlukane nebuyisele emva ilizwe. Eliqela lithi phansi kohulumende weMK party umgaqo siseko uza kubhangiswa liqinisekise ukuzimela kweParliamente. MK party bithetha kwinkomfa namajelo endaba eParliamente amahlakani eGNU akwaqula kumsebenzi walembumba kwezinsuku zilikhulu. Kwinsuku ezilikhulu zeGNU iMK party ibalule inhlani ngemiba ibiyo exhuzula imikhala yolawulo. Phakathi kwezinto ithi ibiza kuphucula inkqubo yezempilo kuxhamle bonke abantu ngokulinganayo. Ikwathi ibiza kuchitshisa umgaqo siseko ibuyisele amandla ebantwini. Under the MK party, we would scrap the constitutional supremacy in favor of that which prioritizes the dignity and sovereignty of the people. We believe that only returning to parliamentary sovereignty can we enact laws that truly reflect the will of the people and restore their dignity through land reform and the empowerment of traditional leadership. Ophe ugalele amanzi undumdum othi obesakuba ngumkhuseli luntu nelungu leEFF eParliament obusiswe Mkhwebane uza kuzibandakanya neMK party. Umkhwebane uyishiye iEFF emva kokufinca unyaka elilungu layo. Advocate Mkhwebane is not a member of Umkhonto wesizwe party. She is at liberty to join Umkhonto wesizwe party just like every South African. Kanti umbhexeshwe MK yeParliament emzwanele manyi uthe But I must add that I will be recruiting her. Lombutho kwamemelele ubumbano kumibutho engaphandle kweGNU nemanyano zabasebenzi zibambisane. Abakhanelwa abana babanjwe ngokunxulumene nenhlekele yaseLusikisiki eMpuma Koloni nesube imiphefumulo yabantu abali-18 baza kuvela kwinkundla ngomso. Umkomishinala wamapolisa uNjengele Fani Masemula uthi omnye umkhanelwa akakanqakulwa. OkaMasemula kunye nomphathiswa wenkonzo yesipolisa umnumzana Senzo Mchunu bambe inkomfa kunye nonondaba malunga nophando bakwaphawule ukuba ngahle linyuke inani labakhanelwa kwelityala. Amapolisa athi kuseza kunqakulwa kuvalelwe nabanye abarhanelwa kwelityala lodubulo olumasikizi lwaseLusikisiki nolusube imiphefumulo yabantu abali-18. We have one of the suspects that is still outstanding, that is on the run. We were able to retrieve or confiscate his vehicle, and that is how far we are with the investigation. So in total, people currently arrested is 5, and of course 1 is still on the run. And the investigation, we cast it wide, so we are still looking at possibilities of linking other people to this specific case. Ukanti koluphando amapolisa avakalise ukuba awakafumani imipu. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu uthi amapolisa alandela yonke imikhondo kwelityala kwaye azimisela ukubamba oyena ngqondo woludutyulo. Sometimes we get information and police get information, but then there's always need to translate that into concrete evidence. So far we're just listening to what we are getting, whatever it is,
there is a story like that, but up until it gets confirmed and becomes a fact, we will then be able to say so once that has happened. Okwangoko amapolisa athi selityala lokubulala bajongene nalo abarhanelwa kwaye athi ziyakongezwa ezinye izithyolo xa barhanelwa bevele enkundleni. Dabeni athi wenkanga ezigwebo zobomi ezinhlanu amadoda amane ngokubulala amapolisa amahlanu ngo-2018 kwaye oku kwamkelwe ngezandla ezishushu ngabahlali baseNgcobo eMpuma Koloni. Kodwa masithuma umntwana evenkileni. Namkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijelo SABC 1 sisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike sikwabongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Ake siphinde sithi rhwaqu kwinqaku eliphala phambili ngale ntlwa. Umongameli Ramaphosa ucela amalungu eParliamentary amaqela aphikisayo ambuze ngomba wefama yasePhalaphala ukuba alinde inkqubo yenkundla yomgaqo-siseko ithathe indima yayo. Oku kusemva kokuba i-EFF ivote ngelokuchasa isigqibo seParlamente sokusa le ngxelo kwinkundla yomgaqo-siseko. I-EFF ifuna esi sigqibo seParlamente sokwamkela le ngxelo sichazwe njengesingekho mthethweni. Amalungu amane ebandla iMancoba 7 Angels afunyaniswe netyala logebengo agwetywe ubomi eqamele ngenqindi kwezimnyamisele inkundla ephakamileyo yaseMthatha. Amapolisa amahlanu ngethuba ehlasela isikhululo samapolisa saseNgcobo ngo-2018 bathatha ubuncinane nemipu elishumi kunye nembumbulu kolu hlaselo. Ijoni elalingekho nkomeni ngalomhla nalo lagetyengwa. Obubukrelemnqa obukhatshwa bubundlobongela obungenalusini bayishukumisa kanobomi ingingqi yaseNgcobo eMpuma Koloni. Esisiganeko sakwakhokelela kwinguqu kukhuseleko kwisikhululo samapolisa apha. Amapolisa aqoqa inkonzo iMancoba 7 Angels Ministries udubulwano lwabulala isixhenxe kubarhanelwa bophango. Ukuwiswa kwesigwebo kuza emva kweminyaka emithandathu kwenziwa uphango. Omnye wemigulukudu uSiphesihle Tanzi wagwetywa iminyaka eli-18 intolongweni emva kokuba wavuma ityala logebengo kunyaka uphelileyo. Umkomishinala wamapolisa kwisizwe uNjengelefani Masemula uthi ukugwetywa kukaPhumzile Mhlatywa, Phandani Manco, Kwanele Ndlwana noSipho Somzi Chefu kuthumela umyalezo kwizaphuli mthetho. Usagcinwe eluvalelweni umfundisi waseSABC eMpumalanga notyholwa ngokudlwengula nokuxhaphaza ngokwesonda amantombazana amabini ebandla lakhe. Lo mtyholwa noneminyaka engama-44 ebevele kwinkundla kamantye eSABC nalapho afake khona isicelo sebhele. Umtshutshisi ucele ukuba limiswe lityala ukuze baqinisekise ngedilesi yalo mfundisi. Lo mfundisi ubanjwe emva kokuba elinye lamaxhoba akhe lithe lachazela umakhulu walo ukwatyhola ngokuba nompu nembumbulu ngokungekho mthethweni. Icala ke libe sehlehiseliwa umhla ka-24 ku-October 2024 lapho kulindeleke khona ukuthi umsolwa azofaka isicelo sakhe sebhayili emva kokuthi ikheli silibhekile ukuthi elangempela yini. Abahlali benze imigushuzo ngaphandle kwenkundla ngelithi umrhanelwa makangayinikwa ibhayili. Thina njengemalungu omphakathi sikwade kakhulu ngalendlela into ngayo. Thina sinike umfundisi bantwana bethu ukuthi akabathandazele seyena uyabarape. Simphakathi sikwade kakhulu vele sifuna kubona abolela ejele. Asifuni ukuthi lama cases lawo akhulunywe esikhaya. Kumele ukuthi aye ecourt akhulunywe bangabe abantu banamacala bagwejwe ngendlela yakhona. Amalungu enkonzo ekhokelwa ngulomfundisi nawo athi umthetho mawudlale indima yawo. We distance ourselves as Christians njengabazalwane. We distance ourselves entweni nje. Asisho ukuthi lo mntwana amxolele noma licala licishwe. We are saying akamxolele ukuze abe relieved ahambe afree. Kodwa umthetho awuthathe indzawo yawo. Uya kubuyela kwakhona emaplangeni lomfundisi ngolwesine weveki ezayo. Banjwe inkonzo yesikhumbuzo yenkokheli yebandla iRhema Bible umfundisi McCauley eRandburg eGauteng. McCauley nobeneminyaka engama-75 ulandulele elikwiveki epheleyo kwikhaya lakhe uza kungcwatywa kwakule nkonzo iRhema Bible ngomgqibelo. Make sithi rhwaqu ukuba kwenzeka ntoni. Is a testimony to the power of the gospel of Jesus Christ.
and the power of a life surrendered and committed to the call of God, uncompromising, unwavering, unrelenting in the face of the deepest darkness, the greatest adversity. The life of Pastor Ray McCauley was a testimony that with God nothing is impossible. We just thank you, Lord, in this place tonight, that we can reflect, celebrate, honor, mourn but not without hope. In this moment, we just pray for your Holy Spirit to speak to the hearts and lives of everybody. God, I thank you that not only are we just going to gather and remember, but we are going to gather and receive faith for the future. Receive faith that even in this moment, I know exactly what my dad would have been saying. He would have been telling the band, sing another time, step in, press on, move forward, because the spirit on this house was never one of surrender, quitting, but actually one of faith and a generational calling. And just Sikubuze ngesiganeko sabantwana abayi-21 besikolo sase Bronkhorstspruit eMpumalanga abatye i-atsha enetyhefu ze waphendula wenjenje. Into ebuhlungu leyo bamasibulawela abantwana. Qala ngokuba into edibene chips babhubha abantwana abaninzi ngoku yi-atsha. Hayi mabade baphande abazempilo. Masibulele xa bathe abantwana abanyango baphuma. Abahlala benza kakuhle ngotshisa levenkile kaloku fanele lokho banikele umthetho wenza umsebenzi wabo. Abahlali besenza lento nje benza umsebenzi abahlali into eyezekileyo. Ndiyakhuthaza uba umuntu nxethengisa nxezothenga into ebantwini ingase ayijonge uba iyephelelwanga na kuba ngoku abantwana bazibona sele begula. Safa saphela isizwe simnyama. Ephamvume okuba kweli lizwe. Uphando maluqhube ifumaniseka uba yintoni i-efektha abantwana because anofumanisa ukuthi banathi singabantu balapha emzini okurongo. Kodwa ngeke noko akakhalisa angenelele kule nto yenzekayo yabantu bangaphandle bemane bethengisela abantu ukutya okunetyhefu. Ake Afrika ukuthi ingane ziphephile zaphuma esibhedlela sicela ukuthi bangathengi ukudla lento zabantu bokufika noma bakubheka ukudla bakuthenga expiry date lento andithanda ukuxhaphaka nabantwana andiyazi kuba kumele enziwa kanjani because le situation ihlukile kunalena sidla chips ngoku ukutya kutyiwa esikolweni. Isininji sabantu abathengisa esikolweni siyabazi noba isininji sabo asiyanga esikolweni kodwa mabayijonge into abayithengisela abantwana bethu. Mazivalwe iziphaza shop zaba bafana. Mazivalwe iziphaza shop zaba ziyabagqiba abantwana bethu. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uxeke umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ngokufaka impumlo kwimiba yoqeqesho lweqela lakhe. Umnqithi uthi lentsalelwane yaseBelgium mayigxile kwibafana kwimiba yamaqela. Umqeqeshi weSundowns uthi uza kuzama benendibano noBroos khe babonisane. Abadlali abangundoqo kwiMamelodi Sundowns uTeboho Mokoena noKhuliso Mudau abaqhubeka rhoqo kwimidlalo sukela uqale isizini. Inyathelo elingamvisi kakuhle umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos uthi kumele bahlale besemandleni okudlalela iqela lesizwe. Umnqithi utyityimbisele umnwe uBroos ngelithi makangafaki impumlo kwimiba yeSundowns. He must manage his house and manage my house because we want to play in his team. I cannot be expected to be told by another coach who to play in my team. The truth is, we all know the quality of the players and they are going to help us and we don't have any problems with them. We have resolved whatever we may have had. Kanti Sundowns izawuqhubisana neGolden Arrows kumjikelo wokuqala weCarling Black Label kwibala iLucas Moripe eArcheville ngokuhlokwa ngomgqibelo. Akonelanga umnqithi indlela eliqhuba ngayo iqela lakhe kwiindebe. That we go for, it's because we want to win it. Maybe others do lie and say they did not want it. But with us, we want to win every match. We want to win every trophy on offer. Yes, sometimes we fall short in cup
nakubeni ngaqhubeka kakuhle ncamo ukukhuphisana ekhaya iSundowns isuka kubamba intshinga yeAfrican Football League ebiqala kwisizini edlulileyo yagqibela ukuphumelela indebe yobukhaya ngo-2022. Masixha kuloo ndawo senikhumbuza zangomso zizanoxa bethu ngesizulu busuku benzolo. Lisembukeli ngicela sikhanguzele nalo uqikelelo lemozulu sabona ntoba ezintshizana esithe ezilindelekileyo kwindawo esigodlunqime olukumzantsi ntshona welizwe kodwa ke amathuba emvula athanda amahle kakhulu phaya empuma koloni elisuthu kuyongena phaya eFreystata ngelixa kwezinye indawo komahike phaya imvula ngomso ke mbukeli sabona ntoba zawuthi iqolo zisine zamvula zingephi kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe sekwindawo esiphakamileyo sabona ntoba lithekholele ngamafu futhi ke silindele u60% wamathuba emvula kwindawo esigodlunqeme lwaphaya empuma koloni ngelixa pha kwindawo esembindini ingu30% kulo 30% ke nakwindawo ezikumntla-mpuma welizwe kanti ke mbukeli uyabongozwa into yoba uqaphele kaloku la mozulu enendudumo ezimandla elindelekileyo uqala phaya eMahikeng ukwehlela kwindawo esembindini phaya eBloemfontein ngokunjalo naphaya kwindawo ezisempuma koloni amaqondo wona okutshisa aphansi asibonisa into yoba noko lithanda uba lihle izulu ngu13 phaya eKapa lodumo ze amaqondo athanda uba phantsi ngesithandathu eSutherland kodwa ke bethu aphinda athathise ngo13 phaya eFredendal uba ke wena usekomani lindela 10 kozingquthu phaya nakoqoqodala kanti ke naphaya koqumbu nakotsolo phaya siyabona into yoba noko imozulu ithanda ufudumala ngo11 degrees Celsius silindele u15 esazijonisi ngelixa phaya eRhawutini koSoweto ingu14 kulo 14 ke naphaya ePitoli ze ngomso ke mbukeli amaqondo abephantsi eKapa lodumo ngo18 ze kuphole nje kakuhle ngo23 eFredendal kufudumele ngo28 eUppington ngelixa phaya koBlumande eBloemfontein phaya silindele u27 kolo yodwa phaya empuma koloni amaqondo abetha kuma20 enxuba ngelixa phaya koGraafrenet silindele u22 degrees maniphele emehlweni nisale inhliziyweni kamnandi mawethu.